Tikayang'ana nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, mwa zina nkhani zikuluzikulu zimene zachitika msabatayi ndi kukhapidwa kwa anthu omwe amachita zionetsero mwa bata ndi mtendere mu mzinda wa Lilongwe ndi anthu ena osadziwika bwino amene anthu ambiri akuganizira kuti ndi anyamata otumidwa ndi chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Nkhani inanso imene yachitika ndi kumangidwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ku chigawo chapakati amenewatu ndi olemekezeka bambo Alfred Gangata. Ndiye lero pa 21 March 2025, a Bon Kalindo akuti sachedwa, nkhani zake zimene akambe ndi ziwiri zimenezi, kukhapidwa ndi anthu kwa zikwanje komanso kumangidwa kwa akuluakulu a zipani zotsutsa ngati bambo Alfred Gangata. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani ziwiri zimenezi, ndipo akamaliza timakupemphani kuti achonde musangochoka, muyike maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC munyengo ino amalawi ya maliro a Ben Longwe, sitinayenerenso kubwera kumajambula ma audio, makamaka pofuna kulemekeza mzimu wa m'bale wathu amene tagwira naye ntchito, makamaka yolankhulira Malawi kwa zaka zambiri. Komabe nkofunikira kuti mudziziwa zimene zikuchitika mu dziko lanu, komanso makamaka program ya maliro kuti kodi ikuyenda bwanji, chifukwa Malawi ambiri mukumayimba mafoni, kutumiza mameseji ncholinga kuti mudziwe kuti kodi programu ya maliro ikuyenda bwanji. Ndipo mamawa uno mundilole kuti ndikuziwiseni Amalawi kuti thupi la malemu Ben Longwe lichoka ku Blantyre lero ma 10 o'clock muno kuzera ku Lilongwe, ulendo wopita kwawo ku Nkhata Bay, kumene mwambo okalowa m'manda uchitike mawa. Tikupempheni nonse amene ndi okonda dziko la Malawi, azinzake ndi ena onse akufuna kwabwino, kuti tiyeni timuperekeze mzathu, timupempherere mzathu kuti akafike pakana kumuzi pamene adzikalowa m'manda, komanso kuti mzimu wake uwuse mumtendere. Lero tikambirana nkhani ziwiri zokha chifukwa cha mwambo umenewu kapena nthawi imene ndili nayo yokhuza maliro a Ben Longwe. Ndili ndi chikhulupiriro kuti uthenga umenewu akanalankhula ndi Ben Longweyo, komano muutenge uthengawo kuti akulankhula ndi iyeyo. Nkhani zathu zikuluzikulu lero ndi ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya zikwanje, komanso nkhani yachiwiri ndi yokhuza kumangidwa kwa anthu osusa boma. Ndikulankhula izi kuti nkhani ya zikwanje, pamene tikupita ku 2025, kulankhulira kwambiri, kudandaulira kwambiri zipani zosusa, komanso kudandaulira matchalichi, komanso the donor community. Wherever you are, you must listen so attentively. Iyi nkhani iyi ya zikwanje iyi inayamba kuyenda pang'ono pang'ono, tinkaona ngati itha, komano pano ikukula. Ndipo ndimafuna ndikupempheni inu a opposition, makamaka a UDF, DPP, AFORD, UTM, kuti mukhale osamala kwambiri. As we talk now, Lilongwe ikuoneka ngati slowly is becoming a no-go zone for opposition parties and for any other activity chimene chikuchitidwa deem kukhala chosusana ndi boma. And anyamata azikwanje amene wawa are working tirelessly kuzera kwa mabwana awo IMCP, amene akuzitenga kuti ndi IMCP, mabwana amene akuzitenga ngati ziko lindi lawo, ndikumapasa chithandizo anyamatawa, ndikumachita fund. Ndafuna ndinene kuti a opposition ngati simusamala, amatchalichi ngati simusamala, donor community, if you are not taking care, there will be no elections in September 2025. Muziwe ichi, kunena kuti bungwe la zisankho lidasamuka kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe, ndipo bungwe la chisankho role yake yayikulu ndikuonesesa kunena kuti kuli fair and free elections. Kodi funso nkumafunsa kuti, ngati inu a opposition muti muyang'anire zimenezi, inu donor community muti muyang'anire zimenezi, inu amatchalichi komanso Amalawi tonse tikayang'anira nkhalidwe uwu, zisankho zizakhalapo? Anyamata amene wangati akwanisa ndikumakamenya anthu ku parliament. Parliament is the most secured place, koma ngati akwanisa ndikumakamenya anthu, ndikumabweresa havoc ku parliament, komanso osavala mamaski, ndikumaona nkhope zawo in presence of the police, chisankho chiliko? Kodi chisankho chimenechi chizakhala chisankho kapena chizakhala dictation? That's my worry, and this is an issue imene inu a opposition muyenera mudandaule kwambiri, chifukwa ana awawawa ngati simuachita tame, ngati ziko sitilichita tame ana awa, ndikufuna ndikusimikizireni, kuzakhala anthu kudulidwa makhosi. Ndipo ndikutha kuona ngakhale a opposition ambiri atapwetekedwa, ataphedwa. Koma yet we've got a police, a stupid police for that matter, imene ikulamulidwa ndi anthu opusa amene akungoyang'anira ndikumachita worship andale. A sad nation, a very stupid nation with stupid leaders, chifukwa akanakhalapo kuti tili ndi atsogoleri amphamvu amene cholinga chawo ndi to save Malawians, akanachita condemn Lazarus Chakwera, akanachita condemn this in the strongest terms, even iso kuchita fire ama individuals amene ali behind this grouping, chifukwa tu gulu limene lili, anyamata ake ndi oziwika, mayina awo ndi oziwika. Apolisi, they are just skating around kumanama ngati sakuziwa. Ndiponso ena mwa iwo ndi apolisiso, amavala nawo mamaski ndikumachita pretend ngati as if ndi zigawenga, koma yet ndi apolisi. We need to be a worried nation. Iyi nkhani imene ndikulankhula iyi, siku lina muzayikumbukira kuno kumalawi kuno kuti ayamba nkhondo, chifukwa nkhondo tu imayamba munjira imene iyi. Nkhondo, ngati simukuziwa, mufufuze kwa anthu amene ali ma Burundi, anthu amene ali ma Rwandese, muwafunse kuti kodi kwanuko zinayenda bwanji, zinkati bwanji? Akuwuzani kuti zimayamba chonchi, timagulu ting'ono ting'ono kumasekerera President Chakwera. Kaya sindikudziwa kuti president amene yakuganiza bwanji, sindikudziwa, kapena ndi statement yomwe ija munanena muli pa kampeni, kunena kuti muzachita shed blood. Are you shedding the blood now, Mr President? You need to advise your cabinet members, you need to advise your MCP members. This is a democratic country, koma izizi izizi izi, siku lina international community ikalowererapo ndikuzakutenga ndikupita ku Hague, musazanene kuti Trump akukudani. Ma civil society organizations, you need to take a leading role in condemning what Chakwera is doing, chifukwa ngati akwanisa anyamata ndikukamenya anthu, kukasokoneza parliament, parliament malo oopsa kwambiri, parliament malo otetezedwa kwambiri, kuli bwanji iniyo ndi kachipani kanuko? Ndiye anthu ataona zolakwika ku MEC angapiteko? Siku limeneli ndiye kuti anthu azizakwanisa kumatenga mabokosi aja ndikumaka ochongachonga, ndikumakasiya mma station, koma ali ndi zikwanje, ali ndi mfuti zimene agawana. Awa mawu awa muzawakumbuka. We need to make a lot of noise to condemn what Chakwera government is doing and the MCP. These are serious issues. Alipo ngati ali iMCP kuti mmakhala pa meeting ndikumakambirana kuti muzipanga zimene zizi, then we are a sick nation. Komanso ngati pali ma individuals amene akumapanga zimenezi ati Chakwera's watch, then we are sick. Anayenera anthu amene wawakhala ndi minister amuchite tame, komanso amuchite fire from the cabinet, chifukwa izizizi slowly zibweresa anarchy, slowly zibweresa nkhondo izizizi. Anyamata amene ali ndi mphamvu kopsa, mphamvu kuposa apolisi. Unfortunately, we have leaders that are protecting these or that are manning these institutions, ma leaders opepera kwambiri. And izizi muzimve, ndinu ma leaders opepera. Inspector General komanso army commander, ndinu anthu opepera kwambiri. Kaya kuli kukhala kumangana, nimangeni, koma izizi siku lina muzaphesa mtundu wanu. Ubwino wake nkhondo ikabwera sizayang'ana kuti awa ndi ako andani, simaona kuti uyu akuchokera ku polisi kwa Inspector General kapena kwa army. Imangopha basi, futi imangopha nkhondo ikayamba. And zimene mukupanga zinawonso a opposition anati azuke leroli azipanga, muthamangatu mukayamangetu. Koma you are leaving your members ndikumachita terrorize this country, yet apolisi mukuona, mukuziona zonsezi, koma you are not doing anything. Amalawi, mulire kumene muliko, mudandaule kumene muliko. Tili ndi mtsogoleri amene sanabwere kuzasogolera dziko lino, koma wabwera kuti azayambise nkhondo in the name of Lazarus Chakwera, amenenso ndi mbusa for that matter. Ndiye nkumafunsa kuti, kodi inu a PAC muli kuti? Beni Longwetu akanafunsafunso limenelo. Inu a PAC muli kuti? Mukuti chani? Inu a HRDC amene nthawi imeneja munkatakanidwa kwambiri, a Gift Trapence, asembereka, amayaya, muli kuti? Your friend is terrorizing Malawi, is killing Malawians. Where are you? Mwadya mabanzi. Ziko tu ili ndi ziko la ufulu limene anthu ake ambiri ndi osauka. Muli azigogo, muli ana amene tikunena pano mwina ikuthanonso pano mwezi asakudya, mu boma limene mwachita create njala, boma limene mwafika sono size yomakhapa ma civil servants. Are you really serious? Kumakhapa ma civil servants bwina? Koma inu omwewo tu ma civil servants muzaafunewo, maziphunzisi muzaafunewo, apolisi muzaafunewo, ogwira ntchito ku chipatala kuti azakuthandizireni zisankho. Nderero mukuwakhapa, kuwatuma anyamatani ndikumakhapa. Chakwera must be serious. Chakwera must be ashamed of what is happening in Malawi. We cannot sit and watch this happening, no way. Even olo mutabwera ndikuchita point out mfuti pa ineyo, sindingaope, koma ndikuwuzeni chilungamo kunena kuti mukamva kuti uchisiru wa uchisiru ndi umene uwu. Komatu otiuza analiko. Mawu amene wandimawakumbuka kwambiri mawu awa, Muthalika anakhalako akambakamba kunena kuti, koma inu mwati mufuna muvotere MCP, koma achinyamata ambiri ndife zisiru za anthu, zisiru za achinyamata ndi amene timasusuka. Nthawi imene ijayo tinasusuka kumaona ngati amene iyi ni munthu ndi mbusa, osadziwa kuti tikuziyitanira mavuto. Uthenga umene upite, achinyamata inu amene mukupanga zimenezi kumakhapa anthu, nkhope zanu zikuoneka. Ziko limasintha. Ziko litasintha, andale amene mukuatumikirawo amathawa, amakana milandu kunena kuti ife sitikuziziwa zimenezo. Iwe ukakhalako wekha kusero. Ndiye lero ati ena mukumayenda msewu, mukaapeza anthu, mukamacheza nawo, kumanena kuti ineyo ndichigawenga, ineyo ine ndichigawenga, ndipo tiyeni ndikugayireni malo, mumbwere ndikakugayireni malo. Kuteko mwalanda malo pa community apo, mukumangapo mashopu anu. Komatu koma. So our opposition, Atupere Muluzi, you need to wake up. Kabambe, you need to wake up. Mutalika, you need to wake up. Mai Joyce Banda, mukulankhula bwino kwambiri. Sopano mayi, mukulankhula bwino, ziko likukuyamikirani, mukuzuzula iniyo ngati mayi. You need to take a stand. We need to come together. Enoch Chihana, we need to come together as a country. You as leaders, you must report this to the international community. Muwauze zimene zikuchita Chakwera kunoko ku Malawi. Afuna azipha anthu. Ndi uyu wayamba kumamanga opposition, achina Gangata, milandu yopanda ntchito ngati iyo ya ma certificate. Yet inuyo amene muli ku State House, muli mboma, ndi amene muli agaluso osaphunzira, because ma activities mukuonesawa ndi umbulitu. Is a sign yonena kuti ku MCP ko kuli mbuli. And yet ambiri inu mmaoneka kuti ndinu anthu ophunzira. It's a sign yokuti mulibe ma certificate. Mukanakhala kuti ndinu anthu ophunzira, sibwenzi mana mukupanga khalidwe limeneli, kumamanga munthu on baseless issues, eh? Ati pakana kumapita mma secondary school kumene ine ndinaphunzira ngati Boni Kalindo, kumakafufuza kuti amene anaphunzira kuti ndiye munanyi nayotu. Inetu I went to school. Whatever I am doing, I know. Whatever I am doing, I know. Sikuti ati ndine mbulitu, iya. Kumapita ku sukulu kwanga zisiri inu kwambiri. Ati kumakafufuza kuchokera ku Area 30 sateko, kuonongaononga mafuta ulendo pakana kumakapita ku makoleji, kumaona ati ngati ndine osaphunzira. Aphanga, mukunamatu, mukunama inu zisiru kwa basi. Mwalamo kuti mukonze economy ya ziko linolo, mwalamo kuti mukonze njala imene ili mu ziko muno, mwalamo kuti musamalire anthu, muzimanga misewu, muzipanga zinthu, mwina kupeza mavoti awiri. Lero muli busy kumalimbana ndi anthu, kumamanga anthu, and for the first time mungamunyamule munthu mu ambulance inuyo pakana kukatenga ujeni, warrant of arrest ku khoti ya ana. Koma ndiye mwayalukatu. Ndiye panotu ati mukukonzanso kuti mfuna mmange anthu ena. Koma chiseko ndiye chakupanani kopsa, simukupuma bwino. Ena nutu mugwa ndi BP, kufuna kuteteza zimene anthu asakufuna kuti aziziwe. Ili ndi ziko ilili. Tithokoze amakhoti kuti you just stand for the truth, chifukwa kanakhalanso amakhoti kuti akupanga zamanyaka ngati izizi, ndiye kuti muno Malawi muno aliyense atamangidwatu. Agalu inu, mwaba ndalama zambirimbiri, mwapanga zinthu zoopsa, koma simukumangana nokhanokha, mukufuna muzilimbana ndi a opposition. Ndiyetu Amalawi ake si ife. Ndikuwuzeni, kaya mupanga za ma poison, kaya mupanga za futi, ini chikakhala chinocho ndiye chimangonena, chifukwa ine pamene muti muzandipha, nanenso ndikakhala nditapita ndi yanga. Muyerekeze. Do not try to touch me. Do not try to touch the anointed. Ine sindimapanga mantha, iyayi. Kufa kufa, kubadwa kamozi, kufaso kamozi. Ndipo akanakhala kuti agalu iniyoku simuzafa, imwina ikanakhala nkhani ina, koma nanunso muzafatu, muzafa inuyo, muzafa. Ndipo mufune musafune, palibe amene azakhale pa udindo wamuyaya. Nanunso udindo umene uzatha, makobiri amene mukudyawo, muzamwalira, makobiri wazasala, chumacho chizasala. Ndimene ziko lili. So in our opposition, you must have an emergency meeting. Unfortunately, akumalawi kunoku amakumana kumaliro, sacheza kukikhala ndi ma meetings yawo ngati a opposition, kuwuzana kuti mmene zilili ziko titani. Koma aliyense akupanga zache zache. Wina akupita ku north, wina akupita ku south, wina akupita ku east, wina akupita ku west. Simukugwirizana, aliyense angofuna upresident. But you must know, you must know kuti anthu akuzunzika kuno ku Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ndinenenso pano kunena kuti mawa komanso la Mulungu kulibe the DC, pofuna kulemekeza mzimu wa malemu Ben Longwe.